Kiăng ta hil nač bruă phung kơnung djuai, djuai hret kơ ta dŏ anih tar ƀar anih, tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn mĕt wa ah, tui ră anai anŭn kâo hmâo tui duah, kâo ƀuh glaĭ tơlơi Facebook Rah Lan Hồng Phương. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ñu pơrơmut kơmơi hil tŭm ƀing pô hlơi thâo bruă kơ lŏn čar. Pô hlơi ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă ƀu hiam ôh, laih dơ̆ng ñu mă rup kơ, ñu mă video kơ đăng, laih dơ̆ng čih mưč, ƀu djơ̆ kâo pơ anai ôh, lu ayŏng adơi mĕt wa ta, wơ̆t anih čar tač ñu dih. Hlâo dih ñu gač ñu hil laih dơ̆ng mưč mač kơ Wiang Pơthom ơi kơ Kơso. Kiăng laĭ pơtlôn dơ̆ng hiư̆m pă, ñu mưč mač kơ Thom kơ djai laih. Laih mă mơ̆ng anŭn dơ̆ng pơ anai dơ̆ng hiư̆m pă, hlơi ñu mưč kơ, mưč kơ Mathiu gơ̆. Yua anŭn tơlơi anai, hơnai ta ƀuh hlơi pơkơdơ̆ng đĭ ñu, ñu mưč yơh. Anŭn hơnai Facebook kâo lĕ ñu ƀu kiăng kết bạn kâo, ñu kơdrĕč hĭ laih, ta ƀuh ta mĕt wa. Anŭn ñu yua Facebook Rah Lan Hồng Phương ta ƀuh. Ñu dŏ kết bạn pơkŏn. Laih kâo kết bạn hăng ñu, ñu ƀu hmâo pô tŭ mă glaĭ Facebook kâo ôh. Yua anŭn kâo kiăng răk glaĭ anai ñu Rah Lan Hồng Phương anŭn lĕ ñu ƀing găp ñu Kơsor Sin. Laih Chia Reo. Laih dơ̆ng huyện Cư M'gar, Đắk Lắk. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk kơ tơlơi ñu hmâo tŭm hăng tơlơi laĭ glaĭ tơlơi soh sat kơ ană ƀôn sang ta ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ anai. Pơdơi bĕ ñu lĕ, anăn ŏng ñu lĕ anăm ngă hăng tơlơi gao laih đuč đač tah ñu lĕ kâo gơ̆. Ƀu yơh ñu lĕ. Anăn ñu ñu lĕ hăng tơlơi kơnuk kơna UNHCR anăn ñu thâo mơ̆ kơ abih bang wơ̆t kơ anŭn lŏn čar Việt Nam. Dŏ bruă ŏng ngă ƀu djơ̆ ôh. Ƀu yơh. Yua anŭn mơ̆n tơlơi anai mĕt wa. Hơget lĕ bruă kơmơi ngă ƀu djơ̆ lĕ. Anăn ñu ta ƀuh ñu pô ñu thâo kơ bruă kơmơi ngă. Mơi ƀu djơ̆ pai rơwă čăm ƀing mă ngă sat pơdjai kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô ôh. Tơlơi anai mơi thâo Rah Lan Hồng Phương anai lĕ ñu jing mă bruă kơ asâo Yuan. Khă dah ñu ngă asâo Yuan tơ mơ̆ samơ̆ abih bang bruă tơlơi ñu čih, tơlơi Facebook kơ ñu. Ƀôdah ñu hă, ƀôdah Yuan mă Facebook ñu công an hă. Anŭn anai ñu mơi yap ñu jing sa đôč. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, mơi kiăng răk. Ñu lĕ anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă. Ñu lĕ kơ kâo lĕ sa čô mơnuih lưu manh. Brơi ta thâo kơ tơlơi lưu manh anai. Anai ñu mơ̆ng lưu manh anai amăng hră kâo hmâo arăng truy tố, truy nã, hlâo dih anŭn kâo ka thâo bruă anai ôh. Hmâo ñu lĕ kâo lưu manh anai ñu sĭt nik tơlơi lưu manh. Samơ̆ ñu ƀah ñu lĕ kâo lưu manh, amăng hră mơan ñu čih, samơ̆ amăng tơlơi plơi pla, Yuan pia địa bàn kâo pô. Kâo ƀu hmâo lưu manh hăng pô hlơi ôh. Kâo jing sa čô mơnuih pô đaŏ, laih dơ̆ng pô thâo khăp kơ lŏn čar, thâo hil nač kơ ƀing Yuan tơjuă. Yua anŭn ñu lĕ kâo sa čô mơnuih lưu manh. Anŭn ñu lĕ anai, xin nhắn nhủ civil với bản chất lưu manh ñu lĕ, côn đồ, điều cáng ñu lĕ, như mày thì chắc chắn sẽ không có ñu iâu cái kết tốt đẹp đâu ñu lĕ kâo ƀu yơh. Anai ñu laĭ hlơi tốt đẹp đâu ñu lĕ. Ră anai yua kâo hiam, yua kâo klă, yua kâo dưi truh Thái Lan mĕt wa. Ih rai lĕ truh Thái Lan ih truh. Dah ih rai truh Thái Lan arăng ih kiăng mă kơ ih anai ñu. Dah ih rai hăng bruă kơnuk kơna UN kăn ơ ih lơi. Ƀu yơh. Yua anŭn ñu lĕ anai. Mày có thể ñu iâu thoải mái của sự lừa đảo đám UNHCR rằng ở Việt Nam mày theo Đêga ñu lĕ nên không được tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kâo kơ theo Đêga. Ih pơmĭn lăng abih bang mĕt wa ing ƀôn sang. Ñu lĕ ta lĕ theo Đêga, anŭn hlơi ta kiăng theo dong. Ta mơnuih Đêga laih. Hơget ta theo, ta theo Yuan anŭn. Ih ngă Mi, ih thâo Mi mơ̆. Ih ngă Prăng, ih thâo Prăng mơ̆ hă. Anai tơlơi hiăp jing Yuan. Tơm brơi kơ ñu mĕt wa. Kiăng ñu čih, ñu pơhiăp mơsĕ anŭn. Thậm chí ñu rah Liên Hồng Phượng lĕ kâo thâo plơi ñu, thâo sang amĭ ama ñu. Laih dơ̆ng Ksor Sin kâo thâo klă kơ ñu, jur kyâo kâo mơ̆n. Hrăm anih dua rơpăn đôč, laih anŭn ngă công an, laih dơ̆ng glaĭ ngă công an, ngă bộ đội, glaĭ bộ đội laih anŭn ngă công an chữa cháy. Kiăng biă mơ̆ng công an chữa cháy kơ̆t ñu nao, nao kơ an ninh čăm biêng arăng lu. Anŭn yơh, arăng pơđĭ kơ ñu, bruă ñu lĕ prŏng yơh. Ksor Sin anai. Kâo pô kâo thâo ñu. Rah Liên Hồng Phượng kâo thâo tơdeh ană mơ̆n kâo mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ñu lĕ kâo anai lĕ. Yua dah dŏ ƀuôn sang kiaŏ tui hăng mơnuih ñu iâu Đêga. Anŭn ñu lĕ. Theo Đêga nên không được tự do tôn giáo, rằng mày đi gây rối nên bị bắt vào tù. Nhân dân đéo thèm như là quan tâm mày nói gì, nhưng mong mày đừng có như lĕ thân nghèo mà kêu khổ như lĕ xin tiền của đám phản động. Ih ƀuh ñu lĕ kâo ñu mưč, ih ƀuh ñu yơh tơlơi ƀuh. Samơ̆ tơlơi anai ñu lĕ abih bang hlơi phản động ta. Chính tơ ñu yơh phản động. Ñu nao rơkâo prăk Mi, ñu nao rơkâo prăk Prăng. Ih ƀuh, kâo dŏ pơ anih, ƀơi lŏn čar kâo ka thâo krăn Mi, kâo ka thâo krăn UN lơi. Samơ̆ abih bang bruă, ñu ép kơ đơ̆ng kông ƀô̆, ƀô̆ kâo pơđuaĭ. Kâo đuaĭ anai kah kâo thâo mă bruă, kâo thâo mă mưč, laih tơ kâo thâo čih hrăm ar, laih truh pơ anih čar ƀôn hơgŭm. Yua anŭn ñu lĕ abih bang bruă kơ tơlơi ñu đăng anai lĕ, mĕt wa, ñu mĭn ñu tlaih ñu lĕ. Ñu ƀu hmâo tlaih samơ̆ ta lĕ kơ đôč. Anŭn kâo khuyên glaĭ ih, ƀing abih bang mă bruă kơnuk kơna ƀing Yuan. Ƀing rah Liên Hồng Phượng, Ksor Sin, Čơreo, nik ñu lĕ, ƀing ih khŏm răng, abih bang ih khŏm pơdơi. Ƀing ih anăm ngă rơgao hnong ôh. Adung pha mơta pơkŏn, anai ñu, kơmơi hmâo hil tơ ih ôh. Tơlơi anai sĭt nik, ană biă ih, ană čô ih, hil tơ ih, kiăng krah tơbiă mă bruă tơ ih anai. Anŭn lu arăng lĕ kâo kiăng hil tơ ih, mơi hmâo hil tơ ih, dah mơi hil tơ ih, ih hmâo dưi truh kơ anai ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kâo pô anai Yuan pia không còn để tiếc. Kâo mơnuih rin ƀun. Mơnuih sai huă hmâo ƀơ̆ng kơ̆t kâo huĭ kơ djai. Dah kơmơi kiăng ngă mơ̆ng tơlơi đŭt anŭn lĕ, mơi ƀu thâo khăp kơ ih ôh. Mơi hmâo tơlơi dưi mơi lu hơdră, plơi pla kiu kiô kâo lu, pơ ih anŭn. Brơi ih thâo klă. Rơnŭk đưm tui lĕ ƀing Phrô ih thâo mơ̆, tơm ngă kơtang arăng, arăng nao dưi mă mơ̆ng sang đôč. Ƀuh yơh. Ñu dŏ pơ sang anŭn arăng ƀu thâo nao dưi ñu ôh. Samơ̆ ñu dŏ pơ sang arăng mơ̆ng ñu arăng mă ñu, ñu nao pơ hmua ñu đa, ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anai rơnŭk anai, anai mơi hmâo ngă mơsĕ anŭn ôh. Rơnŭk anai lĕ kơnơ̆ng mơi pơđung đĭ, tơlơi pơhiăp brơi ih thâo plih kơ pơanăn sui. Tơm ngă bruă asâo Yuan anai. Anăm mưč mač ayŏng adơi ôh. Ngă lĕ thâo ngă, ngă lĕ thâo lăng kơ ană ƀôn sang. Ngă lĕ thâo djru kơ ană plơi pla ih kơnăp tap. Anăm ih ngă ôh ih mă ayŏng adơi ta, plơi pla ta, pơñik ñak, mưč mač. Lĕ kiăng Yuan pơdjai, kiăng Yuan mưč ta pô. Ih ƀuh. Tơdah Yuan ñu čih Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, ông Tô Lâm, ƀing ñu čih tơ anai anai, mơi bơni. Ƀu djơ̆ yơh. Ñu hăng mơi lĕ, hăng ta lĕ, ñu jing roh. Ñu ƀu hmâo ayŏng adơi amĭ ama ôh. Pơ ta pô rah Liên Hồng Phượng Ksor Sin anai, ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ gậy ông đập lưng ông ñu ngă ta ƀuh yơh. Hơdră Viêm Thom ñu pơtă đưm đă rah hlâo ih thâo. Mă gă ñu lĕ čŏng lĕ ñu lĕ ih thâo mơ̆. Mă lĕ ñu krŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆. Yua kơ̆t lĕ. Tơlơi anai ñu pơtă kơ ta kâo pô lĕ rĭm čô ta ƀuh, mĕt wa. Kiăng pơngă dơ̆ng ta pơčut dơ̆ng ta. Lu wơ̆t kâo ruă ruê kơ tơlơi anai. Kơ ki kơdih. Thŭn pham ta pơkŏn. Hmâo hĭ tơlơi rơngai. Truh hĭ laih. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, tơdah ta pơngă dơ̆ng ta, ta nao quốc tế hiư̆m pă. Ñu hngah ta lĕ Yuan ngă ƀu djơ̆, ñu lĕ anai, Yuan mơi hmâo ngă dăng črê ñu pô ñu ngă, ih ƀuh yơh. Dah truh tơlơi djai. Ñu lĕ mơi hmâo pơdjai ană črê ôh, črê ñu pô. Rah Liên Hồng Phượng anai pơdjai, ñu ană plơi ñu pô, ƀuh yơh. Ksor Sin pơdjai, ih ƀuh yơh. Tơlơi ih nao. Anai arăng truh dơ̆ng ta đôč Yuan hmâo pơdjai. Ƀuh mơi ñu lĕ dah ih lĕ mơi djă, mơi pơdjai kơ ană črê pê, ƀuh chữ ký Nguyễn Phú Trọng. Ƀuh mơ̆ hă chữ ký sơkai Tô Lâm. Ƀu mă hă chữ ký Nguyễn Xuân Phúc, ƀu mă hă chữ ký Phạm Bình Minh, ƀu mă hă chữ ký Đào Minh Chính, ƀu mă hă. Anŭn arăng tơña hiư̆m ih lĕ kơ lĕ. Yua anŭn ñu brơi dăng ta, pơdjai dăng ta, ta nao quốc tế. Ih ƀu thâo nao ngă lĕ mơ̆. Ñu lĕ Jrai dăng Jrai yơh pơdjai. Anŭn anai chiến lược Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng, ñu yua lợi dân trị dân. Brơi ih ƀuh mĕ ma ayŏng adơi plơi pla. Ñu brơi dăng ayŏng adơi plơi pla ta pơdjai. Dăng ta pô. Tơlơi anai ta ka ƀuh lu ta dŏ kơtưn ta, ta hŏk mơ̆ abih bang bruă lĕ yua ngă Đêga. Pơ ih lĕ ih, ih Mi ih hă, ih mơnuih Đêga. Đưm dih lĕ arăng iâu ih Bajaraka. Dua đơ dơ̆ng lĕ arăng iâu ih Fulro. Klâo đơ lĕ arăng iâu ih Đêga, kơ sa đôč. Samơ̆ ih dŏ čô glan ƀơ̆ng nao prăk Yuan mơ̆. Anŭn kơ lĕ kŏ dlô tơ ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n. Ană ñu dlô ƀing ih amĭ ama ih hmâo čem asơi ôh ană ñu. Dah kơ lĕ čem lŏn, amĭ ama ih čem lŏn ih rơgơi. Ih thâo khăp kơ ƀôn sang. Ih thâo wai lăng ană biă ih pô. Anai ană biă ih kăn thâo krăn, ƀôn sang kăn thâo ƀuh. Plơi pla ih kăn thâo kiăng. Ană ñu amĭ ama ih čem, dah kơ lĕ ñu čem ih ƀu djơ̆ lơi. Ƀu hmâo dlô ôh jing. Ƀing mă bruă cộng sản anai. Tui ƀing rah lian hăng Phương kơ Sor Sin, lu ngă bruă ƀing pul pơkŏn čar pơkŏn tơlơi. Ƀing gih hmâo dlô sa kŏ tơlang đôč yơh.